Hrơi anai alum bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng mơdah ruă ruê kơ rĭm pô djuai mơnuih gơmơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ anai. Yua anŭn tơlơi yet lĕ anai met wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang anih ta jĕ, ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdip kơ ta ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hăng tơlơi đăp năng ôh. Yua hơget hmâo tơlơi rŭng răng djăp čar djăp anih. Anŭn yơh hơdip yua mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Anŭn hơdip yua mơ̆ng lŏn ala hiư̆m pă. Yua dah ră anai lĕ lŏn ala ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ ñu ƀiă rai, mơnuih kơsung đĭ lu. Yua anŭn djăp čar hơnai yua mơ̆ng tlip lŏn ala sel đôč yơh. Tar ƀar lŏn ala, pơsua kơ lŏn ala. Lŏn čar tơpơngư tar anai ƀu hmâo pha rai anai mơ̆n. Anŭn tơlơi mơi yet lĕ ruă ruê ră anai lĕ. Anŭn kâo wai ruă ruê anŭn lu wăt lu wăt kơ tơlơi rĭm čar truh ñu pha ra, pha ra đa ia lip. Đa pơsua hma, đa pơsua guai, đa pơsua lŏn, đa pơsua sang, lŏm ta ƀơi lŏn ala anai, tơlơi truh. Leh dơ̆ng đa kơbŭ kơthel. Leh đa tlưh lŏn ala, đa ia lip. Tơlơi anŭn ñu hmâo lĕ hlâo laih. Samơ̆ tơlơi anai anai met wa, gơmơi kiăng ruă ruê ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta. Anŭn anai tơlơi ƀôn sang Đêga ta lĕ dŏ kơtraŏ pran jua, dŏ đing kơ bruă mă. Mơnuih ta ră anai ană ƀôn sang Đêga ta, ñu kiăng kơ hmâo đôč, ñu ƀu kiăng kơ ngă ôh. Ñu lĕ ta hmâo Ơi Adai laih ñu lĕ. Tơlơi ñu lĕ ta hmâo Ơi Adai anai yơh. Hlơi ñu lăng Ơi Adai. Anŭn pô pơhiăp abih bang bruă hơdră ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ah. Lu mơnuih lĕ. Kâo kơnang kơ Ơi Adai. Kâo kơnang kơ Ơi Adai. Anŭn lĕ ƀing lu Ơi Adai dơ̆ng lĕ biă lu kơ iâu biă kơ ruah. Ơ ƀuh. Samơ̆ ta thâo pơhiăp ta lĕ kâo kơnang kơ Ơi Adai. Yua anŭn Ơi Adai, ta lăng djơ̆ mơ̆ ta lăng Ơi Adai hlŭn ta. Ơi Adai khua ta kơmpŭ met wa. Yua hơget gơmơi kiăng ruă ruê ta anŭn, Ơi Adai khua ta kơmpŭ kơ ñu. Hiư̆m ta kơmpŭ kơ ñu. Mơ̆ng lĕ ta kơmpŭ kơ ñu ta khŏm ngă bruă. Ih kơmpŭ kơ ñu ih. Tơdah ih lăng Ơi Adai hlŭn. Ih či nao mơ̆ng war pô yơh. Ơi Adai ñu brơi laih kơ ta. Tơlơi pơmĭn. Pran jua, bruă mă, ñu brơi laih ih. Ih ƀu ngă ôh. Ih ƀu nao ôh. Ih lĕ jao kơ Ơi Adai. Ƀu hmâo pha rai ôh, ih mưč kơ Ơi Adai ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi ruă ruê anŭn lĕ djơ̆ kâo lĕ pô dih, pô anai, pô hlơi mă bruă ƀu kiăng mă bruă ôh, kơnang kơ Ơi Adai. Pô anŭn yơh ñu či nao hlŏng glăm ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi Adai ñu khăp biă mă kơ ta abih bang, samơ̆ ñu khăp kơ ih lĕ ih khŏm ngă. Ƀu djơ̆ ñu khăp kơ ih hă, leh dơ̆ng tui hlơi ih kiăng ngă ih pĕt lĕ Ơi Adai hă, djru ih hmâo. Anŭn yua ayŏng adơi ta lĕ hăng tŏh kơ Ơi Adai ayŏng adơi ah, plơi pla met wa. Pă tơ nao pă dŏ, bruă anŭn Ơi Adai thâo. Bruă anŭn Ơi Adai ngă. Djơ̆ yơh, Ơi Adai ngă. Samơ̆ ih ƀu ngă ôh, Ơi Adai ñu ngă. Ih ngă tơ ƀu dưi, Ơi Adai ñu ngă yơh. Tơlơi anŭn mơi kiăng yet lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn lu mơnuih ta hơnai lĕ Yuan pia wơ̆t Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ñu lợi dụng, tơlơi, lợi dụng đức tin, lợi dụng vì tôn giáo, lợi dụng vì nhân quyền. Lŏm ta kơ ta ñu plư ră anai. Samơ̆ ră anai brơi ta mưn, brơi ta thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi Adai hlơi. Ơi Adai khua ta. Ơi Adai mơyang abih bang mơyang, pơtao abih bang pơtao. Ơi Adai hrih pơjing kơ ta, Ơi Adai wai lăng ta. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ih ƀuh lĕ Ơi Adai hơget ñu brơi ih, ñu brơi ih tơlơi pơmĭn, ñu brơi ih kơ tơlơi kơtang, ñu brơi ih tơlơi ñrăng pral anai yơh. Samơ̆ tlâo mơta anai ñu brơi kơ ih laih, samơ̆ ih ƀu kiăng ngă ôh. Ih ƀu kiăng ngă hma, ih ƀu kiăng tơlơi djru arăng, ih ƀu nao hăng tơlơi gum gôp. Hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆. Ơi Adai ñu pap kơ ih, Ơi Adai ñu hil, ñu mưč kơ ih. Yua anŭn yơh, abih bang bruă ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ah. Rơkâo khăp pap met wa, ană tring Đêga ta, dŏ anih ta jĕ. Brơi ih pơñen glaĭ abih bang hơdră ta hơdip ră anai. Ƀu djơ̆ ta lĕ kâo đaŏ kâo tlaih hmâo. Ih sa đaŏ, ih ƀu thâo tlaih ih. Ih khŏm hmâo bruă mă. Hiư̆m pă tơlơi atur asar. Ră anai dŏ Ơi Adai dŏ ruah, mơsĕ hăng pơdai amăng sơngua ñu tơpơi ayŏng adơi ƀôn sang. Či ƀai Ơi Adai tơpơi ră anai. Hlơi thâo bruă mă. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai yua yơh. Pơ ƀing ƀu thâo bruă mă ôh, ƀing dŏ pĭt anai. Kơnang Ơi Adai yơh. Pô anŭn lĕ ñu tŭ phat kơđi ƀơi anăp Ơi Adai. Anŭn ră anai lu mơnuih ră anai ta ƀuh. Abih bang. Ta kơnơ̆ng iâu laĭ yơh. Ơi Adai thâo, Ơi Adai ƀuh. Ta iâu laĭ tui yơh. Anŭn kâo tlaih čun kơ lĕ dơ̆ng met wa yang ƀôn sang ah. Čar đưm đă ră hlâo, ơi yă ta đưm đă ră hlâo dih. Yua hơget Ơi Adai dưm pơtao Dawid, yua hơget Ơi Adai dưm pơtao Solomon. Yua mơ̆ng pă kơbiă anŭn. Laih dơ̆ng, yua hơget ñu nao iâu laĭ đuaĭ juh dar čar Yêrikô, tlưh pơnư̆ anŭn. Ih ƀuh mơ̆. Pơ tơdah ta laĭ anŭn ñu sa iâu laĭ đôč ñu ƀu nao hiư̆m pă. Čar Yêrikô anŭn hiư̆m pă, ñu tlưh mơ̆, pơnư̆ ñu ƀu tlưh ôh. Yuan pia anŭn bức tường ñu anŭn. Ñu iâu laĭ lĕ ñu nao. Ih ƀuh yơh. Anŭn kâo ƀuh ră anai met wa yang ƀôn sang ta črôk pih arăng kơnơ̆ng arăng plư, ñu plư đôč yơh. Plư Ơi Adai đôč, ñu lăng Ơi Adai đôč đač, yang ƀôn sang. Mbah ƀu lĕ tah. Kơ̆t ñu ngă amen nanao. Hiam tơlơi amen lĕ amen ñu ƀu kiăng ôh. Amen lĕ amen kiăng ñu yua Ơi Adai jing. Ñu lĕ Ơi Adai hlŭn ñu lĕ. Ñu lĕ jao Ơi Adai abih yơh. Anŭn yơh pap ñe met wa kơ tơlơi mă pơhiăp anŭn lĕ brơi ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta lĕ brơi ta thâo krăn tơlơi đaŏ hiư̆m ñu. Huĭ dah mơi ruă rơwe. Ƀu thâo huĭ dah ƀu djơ̆ ôh amăng črăn lan brơi ih lăng kơ lĕ tơlơi đaŏ hră phŭn dơ̆ng, hră tơlơi mơgôp phrâo. Yuan pia boh hiăp Yuan iâu Cựu Ước và Tân Ước. Yua hơget ñu pia Cựu Ước, yua ñu hơget ñu hiăp Tân Ước. Tân Ước tức là phrâo anai, rơnŭk Khua Yêsu. Cựu Ước yua hơget, Cựu Ước rơnŭk mơ̆ng đưm Adam Êwa dih. Laih dơ̆ng truh kơ Nôê. Anŭn tơlơi tlaih čun kơ rơnŭk Nôê ih ƀuh mơ̆. Tơlơi Ơi Adai ñu khăp kơ mơnuih, ñu khăp abih bang. Biă mă ñu Ơi Adai ƀu kiăng ngă, Nôê ƀu kiăng ngă ôh yơh. Ơi Adai jao, Nôê jao kơ Ơi Adai kơ ngă pơkơmpăn. Hiư̆m pă Nôê dưi pŏng 50 thŭn lĕ kiăng hơpuh kơmpăn anŭn lĕ. Anŭn yơh. Yua hơget Ơi Adai hmâo tơlơi Ơi Adai mơyang abih bang mơyang yua hơget. Ơi Adai lĕ mơyang tang, mơyang abih bang mơyang tao abih bang. Hơget ñu ngă kiăng hmâo soh, kiăng hrưh ia hmâo ia, kiăng krưh lŏn ñu hmâo lŏn. Anŭn yơh. Yua hơget ñu brơi Nôê hiư̆m pă. Khŏm hmâo bruă mă. Nôê yơh pô đại diện brơi. Anŭn yơh. Pŏng kơmpăn anŭn. Lu ană ƀôn sang ñu mưč, ih ƀuh yơh. Samơ̆ anŭn hmâo sapăn čô sang anŏ Nôê đôč dưi tlaih. Anŭn ta thâo pơñen hră phŭn dơ̆ng anŭn. Tơlơi anŭn hră ñu iâu Cựu Ước. Laih dơ̆ng. Tơ kơ rơnŭk Môis, ih thâo. Rơnŭk Môis hiư̆m pă. Pơ lĕ Ơi Adai yơh. Prŏng abih bang anai yơh. Môis yam pơngă ñu. Abih bang Môis kơnang kơ Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi ngă bruă lĕ Môis ngă. Ơi Adai jao kơ tơlơi dưi. Ih ƀuh yơh. Ñu pơtlaih hiư̆m pă ñu rơkâo ih ƀuh mơ̆. Tŭm wơ̆t. Ñu brơi rơkâo pơtao čar Êjiptô anŭn. Tơbiă đuaĭ anŭn. Tŭm pluh wơ̆t. Ƀu lĕ kơ lĕ ôh. Mơ̆ng anŭn yơh. Hiư̆m pă. Ơi Adai brơi mơneč hơdră. Brơi kơ jơnai. Laih dơ̆ng brơi arăng đuač pla mơnơ̆ng mơnuă. Ƀu hmâo pha riao ană ƀôn sang tar anai kơ hmâo tŭ biă. Hŏk mơak dŏ hăng Yuan. Rơnŭk đưm kar kaĭ mơ̆. Rơnŭk čar Israel hlâo dih ñu ngă hlŭn Êjiptô. Laih dơ̆ng hăng tŭ ñu ngă hlŭn yơh sai huă ñăm ƀơ̆ng anai dih tơnap tap čư̆ kơ djai hăng ƀing čar anai yơh, Êjiptô anai yơh. Laih tơbiă mơ̆ng anŭn kiaŏ tui Môis laih. Dŏ amăng dŏn har ƀu anăm ƀơ̆ng ƀañ mina. Hil mơ̆. Ƀu anăm ƀơ̆ng čim wăt hil mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Ta hmâo pha ria. Lu đuaĭ kơ lĕ đa ƀuah kơ Môis đa. Ƀuh mơi anai hiam biă mơi ngă hlŭn rơwĕ djai hăng čar arăng dih tŭ. Anai dŏ tăm ih anai dleh dlan đơi yơh. Ih ƀuh ƀuah Môis. Laih dơ̆ng brơi ƀơ̆ng ƀañ mina ƀu anăm ƀơ̆ng hil mơ̆. Tơ anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă. Tŭm ƀing ƀuah ñu kơnua mơ̆ hmâo. Tŭm ƀing ƀuah ñu ñu djai abih yơh. Ƀing đing ñu djai yơh. Anŭn hơdră Ơi Adai brơi kơ Môis hmâo tơlơi dưi, hiư̆m pă arăng kiăng kơ abih bang thâo krăn Ơi Adai, abih bang mơyang, abih bang tao, abih bang tao. Tơlơi dưi kơ abih bang. Dưi kah ia rơsĭ, dưi tơbiă đuaĭ mơ̆ng čar hlŭn. Rơnŭk ta anai hmâo phara ôh. Pơ truh rơnŭk Yêsu hiư̆m pă. Tơ ta ƀuh ta lĕ Ơi Adai hmâo tơlơi dưi abih bang hiư̆m pă. Kơ̆t čang Ơi Adai brơi mơnuih pŏng kơ kyâo pơkăl lĕ ană kơ lĕ. Samơ̆ arăng kiăng nhân chứng brơi, brơi thâo krăn. Ană mơnuih tơ brơi thâo krăn hmâo bruă mă. Hră Tân Ước anai rŏng, hră Tân Ước anai pă, hră Yakơ ih ƀuh mơ̆. Tơlơi đaŏ. Črăn 12. Ih ƀuh mơ̆, lĕ 14 ih ƀuh yơh. Črăn 2 lĕ 4, 14, ih ƀuh. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo bruă mă. Tơdah tơlơi đaŏ hmâo bruă mă ôh, tơlơi đaŏ djai. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu lĕ hiư̆m pă. Pô sa čô mơdah hmâo tơlơi đaŏ, pô sa čô mơdah hmâo bruă mă. Tơlơi đaŏ ƀơi hơdip. Anŭn tơlơi mơi tlaih čun mĕt wa ơi ƀôn sang khăp ing brơi đe pơñen ta anăm čut glan ôh anai. Ră anai yang sat ñu plư pă yang sat. Čeng dăng ta pô ƀu hmâo thâo krăn ƀing lợi dụng tơlơi đaŏ anai yơh ñu yang sat ñu plư dăng yang ƀôn sang Dêga ta. Anŭn mĕt wa. Anŭn mông anai Jrai New Free mơjưh kơ tơlơi yet lĕ. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi sem lăng tơlơi mơi ruă ruai anai. Bơni abih bang.